Dobro nowina od Jezusa podług Mateusza. Pierwsze tłumaczenie na śląsko-gotka z oryginału. 4 rozdział. Schwalenie Jezusa. Potem Jezus był zakludzony od ducha na pusty plac, co by był schwalony od spórnika. A kej pościł bez 40 dnie i bez 40 nocek miał głód. I przyszedł ku niemu namowlocz, co rzekł: Jeśli ty jeżeś Boży Syn, rzeknij, co by te kamienie stały się chlebem. Ale on odpowiedział i rzekł: Szrajbli, co nie ino chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które wychodzi z ust od Boga. Potem wziął go spornik do świętego miasta i dał go na wierzch od chrumu. I rzekł mu: Jeśli ty żeś je Boży Syn, to ciepnij się w dół, bez to iże szrajbli, i że jego posłom korze, co by na rękach cię nosili, co byś nie chlastnął fusą swoją o kamień. A Jezus mu rzekł: Szrajbli też, nie będziesz schwolą Pana Boga Twego. Zaś wziął go spornik na wysoki wierch i pokazał mu wszystkie królestwa świata i ich chwała. I rzekł mu: Wszystko to Tobie dom, jeśli upadniesz i oddasz mi z oca. Wtedy Jezus powiedział mu: Citej, obskarżycielu! Temu szrajbli: Będziesz oddawał z oca Panu Bogu Twemu i Jemu jedynemu będziesz sługować. Potem odlosł od niego spornik i atoli posłowie przyszli i sługowali mu. Jezus we Galilei. Zaczątek nauczania we Galilei. Kiedy Jezus usłyszał, co jon był wydany, wrócił do Galilei. I kiedy ostawiał Nazaret, przyszedł i zakwaterował się we Kafarnaum, przy morzu, we granicach Zabulona i Neftalego. Temu, co by zbyło się, co je powiedziane od proroka Izajasza, co rzekł: Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego, sztrasa nadmorsko za Jordanem, Galilejo poganów, lud, co pomieszkuje we ćmach, ujrzał srogie światło, a tym, co pomieszkują w landzie i cieniu śmierci, światło zablendowało. Odtedy napoczął Jezus kozać i godać: Pomieniejcie się, toć przyszło Królestwo Niebios. Powołanie pierwszych uczniów. A kiedy Jezus przechodził kole Morza Galilejskiego, ujrzał braciów, Szymona mianowanego Pejtrem i Andreasa, jego brata, którzy ciepali fizyna do morza, bez co byli rybokami. I rzekł im: Pójdźcie za mną, a zrobię z was ryboków od ludziów. A oni rozłostawili fizyny i poszli za nim. A kiedy poszedł dalej z tego placu, ujrzał inkszych dwóch braciów, Jakoba, syna od Zebedeusza, i Jana, jego brata, we łodzi ze Zebedeuszem, ich fotrem, którzy sprawiali swoje fizyny, i powołał ich. Oni tedy pociepli łódź i swego fotra i szli za nim. Leczenie niemocnych we Galilei. I przeszedł Jezus całko Galilejo, nauczał w synagogach ich i kozał dobro nowina o królestwie. Leczał każdą niemoc i każdą spolegliwość pośród ludu. I poszł słuch o nim na całko Syryjo i przynosili mu wszystkich, którzy się źle trzymali, ze roztomajtymi niemocami i utropami, tych, którzy byli opętani i lunatykowali, a też paralityków, i leczył ich. I zaczęło iść za nim moc ludziów ze Galilei, Dekapolu, Jerozolimy, Judeje i z placów z drugiej strony Jordanu.